Lukiban tayo, dagiti Biblia tayo, iti book of John chapter 6. John chapter 6. Iti Pi Bible tayo kakabsat, page 1194. John chapter 6. In our Pi Bible, page 1194. Basahin tayo agsisinublat kakabsat, okay? Mangrugi tayo DJ verse 1, okay? Agingga DJ verse 14. Basahin tayo agsisinublat. Okay, verse 1, the Bible says, idinalpas dagitoy na pan ni Jesus ije balasiw ti baybay ti Galilea, ngayso ti baybay ti Tiberias. Verse 3, ket simangat ni Jesus iti maysa bantay, ket nagtugaw sadyay agraman dagiti adalan na. Ni Jesus nga rod idi intanawag na dagiti matana, ket makita na nga umay kenkwana ti adu atat tao, kunana ken Felipe, adinno ti paggatangan tayo ti tinapay tapno makapangan dagitoy. Simmong bat kenkwana ni Felipe, dua gasot a denaryo ti tinapay saan nga umanay kadakwada, tapno tunggal maysa kadakwada makapangan basit. Adda ditoy ti maysa nga agtutubo a lalaki, nga adda 5 a tinapay na asebada, ken dua nga ikan, ngem anya dadagitoy iti kastoy nga kaado ti tattao. Ni Jesus nga rod inala na dagiti tinapay, ket idinalpas ang nakapagyaman, binunungan na dagiti adalan na, ket dagiti adalan na binunungan damit dagiti sututugaw, ket kastamet kadagiti ikan ti binunungan da ida kas kaado ti kinayatda. Inurnong da nga rod ket pinunuda ti 10 ket 2 nga alat, kadagiti na pisi-pisi dagiti 5 nga tinapay asebada anatidda kalpasan iti pannanganda. Everybody, verse 14. Dagiti tao, idi makita dangarod, da idi pagilasinan, nga inaramid ni Jesus kinunada. Kinapudno na, adaytoy timamadto, nga umayto, ditoy lobong. Kararag tayo, bendisyon ng Apo, tuy sa nga nabasa, ken bendisyon ng Apo, iti panayag na Apo, iti daytoy Apo Diyos nga gundaway, lukatam digiti panunot ken puso mi, tulungan na kami o Apo, nga sumagapsip kat kumapo detoy kat mapagbiagan ni Apo Diyos. Tulungan ti adipon mo, give me utterance, wisdom, and grace, Lord. Christ name I pray. Amen. You may please be seated. Thank you very much. Ulitag che kunana je verse 9 kakabsat, kunana ditoy, adda ditoy ti maysa nga agtutubo a lalaki, nga adda 5 a tinapay na asebada, ken 2 nga ikan, ngem anyada dagitoy iti kastoy nga kaado ti tattao. So no kitaan tayo kun utubon tayo kakabsat, adda ti panang tagibasit, dagitoy disipulo, daytoy ubing nga nakita da, nga addaan kidaytoy nga banag nga adda kenkwana, isu daytoy 5 a tinapay, ken 2 nga ikan. Ket ito'y nga makita tayo, sakbay na nga intayo iti lesson tayo itata, kayat kung nga kitaan tayo ti sumagmamano nga bersikulo, nga isu iti agbalin nga pundasyon, deto'y adalin tayo itata nga rabi kakabsat. Kuna kitaan tayo di 1 Corinthians 6:19 and 20. Alright? 1 Corinthians chapter 6 verses 19 and 20. Ket kastoy iti kunana, know ye not that your body is the temple of the Holy Ghost, which is in you, which ye have of God, and ye are not your own? Verse 20. For ye are bought with a price, therefore glorify God in your body and in your spirit, which are God's. No daytoy nga prinsipyo ken daytoy nga bersikulo,
kat isu itinan anay nga ikantayot ka ipapanan, ken pagbalinan tayo daytoy nga mas sibibiyag pa iti kinapudno na iti panagbiag tayo kakabsat, mas adadda nga maawatan tayo, daytoy adalen tayo itat tangarabii. Dayjay verse 20 kunana, nagatan kayo iti napateg nga balor, ngarod, pagdaydayaw yu iti Diyos, iti bagiyo, ken uray pa iti Espiritu nga kukwa dayta ni Apo Diyos. So nalawag dito nga makita tayo kakabsat, nga kayat tay manuno saan, manipod kabasitan aging ganat kadakkelan, nga paset iti panagbiag tayo, ken uray pay dagijay banag nga nairaman, na ikawes, na inayon iti panagbiag tayo, daytoy ket maibilang nga kukwa paylaeng ni Apo Dios. Anyaman nga banag nga naikawes na inayon, that is to include your profession, your career, your treasure, or anything that is added, imputed, alright? Wenno na ikawes kanya tayo, still dagitoy ket banag ken paset ti panagbiag tayo nga kaskas di nga daytoy ket kukwa ni Apo Dios. Alright, may sapi nga bersikulo nga intay kitain, Roma 8:9. Okay? Kunana di jay, so then but ye are not in the flesh, but in the Spirit, if so be that the Spirit of God dwell in you. Now if any man have not the Spirit of Christ, he is none of his. Verse 9. Verse 8. Okay? Nya di kunana verse 8. So then they that are in the flesh cannot please God. So dito nga makita tayo, dayjay pinangipaduma na, dayjay kaadda iti lasag ken kastamet iti espiritu. Nga datayo no agbiag tayo kiday talasag, hantay tupulos nga mapadayawan ni Apo Dios. Ta umunaman tatayen, daytoy banag ken dagiti amin nga adda kadatayo, daytoy ket kukwa ni Apo Dios. Alright? So oray anyat aramiden tayo, dayta kuma iti umuna ken kang runaan nga mapanunot tayo, sino tayo man, anya tayo man itata, daytoy ket gapu laeng ken ni Apo Dios. So awan iti mabalin tayo nga pagkitakitan, pagreklamwan, tanalawag ti kunana tinasantuan na surat, nagatang tayon tinapateg a balor, ngarod daytoy amin nga adda kadatayo ket kukwa ni Apo Dios. Agsubli tayo kakabsat, ijay intay topiko tayo, ijay nabasa tayo nga bersikulo, ammo tay ti istoryana detoy, idi agisursuro ak tubing, detoy adda tay libro nga dagiti gagayem ko iti Biblia kunana dayjay. Ket detoy ubing makita tayo dito nga ije balayda kadwana ni nanang na mapalabas na dagiti tattao. Alright? Nga mapan mangsurot kani Apo Jesus. And because of the curiosity of this lad, okay, ito nga nakunana kani nanang na, nanang inakmamet sumurot kunada. Dito nga ubing. Kat dito nga nanang, kat insaganaan na tibalon na dito nga ubing. Because she knows, nga adayo iti pagnain na. So babalin nga dito insagana na nga balon na, kat naannat ti panang isagana na, siraragsak ka ng isagana, kat kastamat nga dito nga ubing, kat bayat ti panpannagnana, siya annat nga nang salimetmet detoy balon na nga insagana na. Ngamit nga makita tayo, dito'y something nga adakeng kwana, nga isu iti rason nga nang tagibasitan, dagitoy disipulos keng kwana, idi makadanonan ijay lugar ni Apo tayo nga Jesucristo kan kadagiti tattao. Katiti dito nga rabi, I hope that we could learn something from this little boy. Okay? May panggap kideto nga ubing kan dayjay banag nga adakeng kwana. Isu nga dito nga gundaway, kayat ko nga pauluan, dito mensahe ti Apo itat nga rabi, give me thine lunch. Itad mo kanyak dayta, pangaldaw mo. Alright? Naintawan na pa nagsao, narigat tayo nga itad, aglalo no, ammo tayo nga daytoy ket, isulaeng ti mabalin nga kanin tayo, ken saan tayo ammo no inton ano tayo nga agawid, ken saan tayo mat ammo no anya oras nga mabisin tayo, ken ma-preserve tayo, di panangisagana, ninanang tayo, daytoy nga balon. Ngam daytoy nga lunch nga kung kunana ditoy kakabsat, ket haan nga jay literal, nga innapoy wano si daen nga mabalin mo nga pangaldaw, no di ket di daytoy lunch nga ibagbagana dito'y kakabsat, ket mabalin tayo man nga usaren, nga anyaman dagijay banag, nga intalek wano potential, talent, nga mabalin nga intap iti Apo kanya tayo. That's the reason why the disciples certainly had more resources than this little boy or lad,
but they knew it would not be enough to feed the crowd. Amuda idiyon unanan kagabsat. Amudan. They didn't give anything at all nga mito nga makita tayo, makasursuro tayo iti maysa nga banag nga nakadakdakkel, nga mabalin tayo nga pagtuladan kideto nga ubing nga kunana toy, the lad gave that what is little he had, and it all made the difference. Deto nga ubing kat inted na no anya dayjay batit nga banag nga adda keng kuana ngem dayjay panangited na kidayjay basit nga banag nga adda keng kuana adda ijay ikot na dayta iti nangted iti panakabalbaliw iti sitwasyon kidayta nga pasamak ken kidayta nga lugar. Ket mamatik iti amin na pusok kagabsat ngano anyaman dayjay banag nga intalek iti apo kada tayo ngano dadduma ti panakaammo tayo ken panakarikna tayo ket basit laeng kuting laeng nakabatbatit laeng compared no makita tayo dagiti dadduma nga makita tayo no kasano iti nananay nga panakaramat da ken ni Apo Dios. But listen to me carefully, adda iti maysa nga ubing nga lalaki nga nangted dayjay basit nga banag nga adda ken kuana ngem daytoy basit nga banag nga adda iti ikot na ket ditoy nga isu iti nang balbaliw nangted iti nananay nga diferensya ken nang balbaliw iti sitwasyon keday di nga gundaway ken pasamak nga kaadda ni Apo Jesus ken kadagitoy nga tattao. Mabaling iti daytoy nga rabii, hanman nga kas kadakkel ti panakaramat mo kadagiti dadduma, han kumanga ti ti kitaem, no di ket ti panunutem kuma, no anya dayjay banag nga adda ken ka, basit man mo no dakkel, ited mo dayta iti Apo taamok ken patsek, it will going to make a difference for the things that nga mabaling nga impaay mo dayta nga banag adda ken ka. Ited mo dayta batit nga banag nga adda ken ka. You just do not know if you will going to make a big difference inside your home. If you will going to give to the Lord that little thing that you have. You just do not know if God will going to make a difference in your school, in your community, and the people that surrounds you. The only thing that we need to do is to give and to obey ken san tayo nga iyimot daytoy nga banag nga adda kada tayo. Detoy ubing ididinawat da dayjay adda ken kuana ket awan ti makitam nga panagkitakit na awan ti makita mapanangyimot na kagabsat. Ket ditoy nga makita tayo nga idiinala da dayjay balon na kagabsat ket inyawat da ken ni Apo Jesus daytoy nga ubing talagang hanainikkat ti panagkita na kidayjay banag nga inaramid ni Apo Jesus. Jak narod malipatan, idi is istoryaan mi kadagiti ubing mi detoy. Kat permi nga isot pagkat katawa ami nga agasawa. Tayjay nga kunana, kaot lang nga kaot, kaot lang nga kaot, kaot lang nga kaot. Kat bayat ti panagkakaot na jay, kaot nga kaot, kaot nga kaot. Detoy ubing, umuna nga kaot, may isa, may kadwa kaot, dua, may katlo, talo, may kapat, upat, may kalima, lima. Kunana siguro jay may sumaruno kaot, awanen makaot na. But to his amazement, kagabsat, kaot lata nga kaot, kat saan nga naawanan, saan nga napukawan, kan saan nga nagkurang no di kat nagsubsubrapay, na ikan iti amin nga tattao nga dayjay. Kat ito nga makita tayo every time and the moment that you will going to dedicate and to give that little things you possess and the Lord has entrusted to you. No daytoy kat ited mo keng kuana, you will going to see no kasano iti nakan-anay kanang nakaskasdaaw nga panangaramat ken panagtrabaho iti Apo. Isu nga ti maysa nga lesson nga makita tayo dito'y kakabsat, hamo nga imot no anat adya atakeng ka. Tadi mo ammo no dayta ti maysa nga banag nga mabalin nga pangaramatan ken pangusaran ken pangipakitaan iti Apo kadagiti na indaklan ken nakaskasdaaw nga pannakabalin na tapno dagiti tattao ket mas adaddadapay nga mas daaw idaydayaw da isuna. If we give nothing to God, He will have nothing to use. But He can take what little we have and turn it into something great. No awan itited tayo iti Apo, awan ti mabalin na nga usaren. No antay nga ited, no anyaman dagiti banag kada kada tayo. No antay ited, dagiti adda kanya tayo, awan ti mabalin na nga usaren. Tapno ag-materialize, ngem amok ken patsek, nga He can take what little we have and turn it into something great. God gave us lunch to enjoy in our lives, wherein we will be personally benefited. We have talents for us to become famous. Naduma-duma dagiti talent tayo. Kat no tutuusem,
no nainlubungan ka na intakwa na panagsao, no nalaing ka nga kumanta, ay kat talaga nga palpalakpakan da ka. Nalaing ka nga agaplay ti instrument, kat no aramatem ti lubong deta, agat talaga nga anda ka. Marami kang magiging fans. You will become famous. And because of this talent, you will be benefited. You will become famous. Ability. Inikan na kaniya po Diyos tinaduduma nga abilidad for you to become prominent and well-known individual according to your expertise. Treasures for you to enjoy it with your wants and pleasures. And many more. Ado dagiti banag nga lunch, pangaldaw, nga inted kan intalag iti apo kada tayo, nga mabaling nga dagitoy kat personally, mabeneficyaran tayo, ngam ti saludsod, no ni apo Diyos kunana kada tayo, ited mo kanyak, deta nga pangaldaw, nga dakeng ka. What would be our response? Deta iti agbalin nga karit kanya tayo kagabsat. No kuna ti apo, usaram kanyak, para kanyak, deta nga talentom. Iyo far mo, idaton mo kanyak, dagita nga abilidad mo. Iyag mo kanyak, dagitoy nga kinabaknang mo. Anyaman nga at dakeng ka, ited mo kanyak, ipausar mo kanyak. What would be our response? Iyimot tayo kadi, wano ikip tayo para kadagiti bagbagi tayo. There are things in response to that invitation of God, kanya tayo, aday ti talo nga banag nga makita tayo ditoy, nga mabalin nga mapasamak, kadagiti banag, nga intalag iti apo kada tayo. This lunch, if we will going not to give, or if we will going to withhold it in us, umuna nga makita tayo ditoy, perhaps you might lose it. Nuhan tayo nga deto'y kat aramaten para ti apo. Wano sa balit pangaramatan tayo. Mabalin nga deto'y kat mapukaw tayo. Remember the story of Lot? Abraham and Lot, dagito'y agangkel. Lot's greedy desire for the best of everything led him into sinful surroundings. Dagito'y panang tarigagay ni Lot, kanan anay nga panang gamrod na kadagiti banag nga aday tilubong kat iso itinan anay nga nang itun dakeng kuana tapno iti kastamapan isuna iti lawlaw digiti managbasol. His burning desire for possessions and success cost him his freedom and enjoyment. We know the life of Lot. DJ permi nga bumarbara nga tarigagay na kadagiti possessions, banag nga naim materialan para keng kuana ken balaygi iti panagbiag na iso iti nangted keng kuana iti anay nga waya tapno aramiden na iti kayat na. Amo yun no maminsan, ti panagbiag tayo, kagura tayo dagiti bakod, kagura tayo dagiti discipline. Ngam di tayo matgayam amo, di tayo man lang ma-appreciate nga dagiti kat protection. Kasla detay illaw, alright? Detay illaw, konektado kiday handler na through a string. Okay? So, DJ mang tengtenggal, no agswak kumatay ilaw, lulukan na. Tapno maalam mo naman, buwelo nan nga tumayab. DJ ti mang tengtenggal, depende day kasanot kapigsa iti angin. Ngam no padasem nga putden, DJ string that connects to the handler and to the kite. Anyat expectarem nga mapasamag di ulaw, agswak deta, maisabit, madadael. Kastamot kada tayo, no DJ ipalubos nga tenglen na tayo iti apo. Kat ipalubos tayo nga dagitilat takayat tayo timang tengel ti biag tayo. Jelat takay kayat tayo itinan anay nga agpanuray ti panagbiag tayo. Kat awan ni Apo Diyos, kan awan dagiti intuding ti Apo nga mangituray ti biag tayo. Nga isu iti pagtulnugan tayo. Makagalot tayo, agswag tayo, madadael iti biag tayo. Nakaladladingit nga pasamak dito biag ni Lot kakabsat. We know the story. Gapu kidaye pa nakalemesnan iti ragragsak. Gapu daye pa nakalemesnan iti anyaman nga banag nga adakeng kuanan. Ito'y nga makita tayo nga auray pa'y basol ken kinadakes. Dito'y nga makita tayo nga kaslaawan laengen ken kuana. The thing that catches our attention through our eyes will lead us into our destruction if it is not properly guided and grounded with the Word of God. Dagiti banag nga mga trakar kadagiti panagkita tayo. Kan mangala di atensyon tayo, mangguyugoy jerik na tayo.
kat mabalin nga dagitoy kat isu ti makitunda ti pagkadadailan tayo no daytoy kat awan iti umiso nga panakaidalan kanan anay nga panakaisuro iti sao iti apo iti panagbiag tayo nga isut agbalin nga standard tayo kakabsat. Nga magyaman tayo kadagiti insaad iti apo iti bibiyag tayo nga mangwanawan kadagiti karkararwa tayo ken uray pay kadagiti physical nga panagbiag tayo ket sanda nga impaidam dayjay intalek ti apo nga abilidad da nga mangimanihar iti panagbiag both physical ken spiritual nga datayo ket mairanod tayo maisuro kanya tayo dagitoy tapnon dagitoy nga banag nga impatalek iti apo kadakwada talunggading ken sirip nga impatalek ti apo kadakwada datayo ket mairanod tayo ti pamendisyon no ammo tayo ti agtulnog ken ammo tayo ti agpakumbaba ken agpasakop kakabsat. So nga no adda iti panakairanod iti didigra addamet panakairanod ti pamendisyon. No adda iti nananay nga consequence ti saan na panagtulnog addamet iti blessing iti panagtulnog. So dito nga makita tayo permin nga nalmes ni Lot kakabsat kadagiti banag nga makita iti matana. Isu nga ditoy kunana ditoy when we stop making choices in God's direction, all that is left is to make choices that will lead us in wrong direction. No nagsardeng tayon nga agaramid uno agpili kadagiti desisyon babaen iti panangiturong kada tayo iti apo. No insardeng tayon dagiti nga banag anyaman nga mabatin kanya tayo ket daytan ket isun laengen iti mangitunda kada tayo iti mali nga desisyon nga pakadadaelan tayo. Kasla ti arig na kumakat kastoy. No nagsardeng tayon nga mangpunno ti puso tayo, iti sasao iti apo, and we start, alright, nga punwen kan kargaan ti puso tayo iti sasao iti apo, kat dayjay nagpatinggaan nan, dayjay banag iti lubong isudat mangpunnon, kat nuhan tayon ton nga gundawayan, kanantay ton nga ikkan ti panawen kan oras, dagiti puso ken biag tayo nga punwen iti sasao iti apo dayjay ton banag nga adda iti lubong isudan ton iti maipenpen dijay ket daytan ton ti pagbibiyagan tayo. Ngantay nga mapupuutan agpayso naragsak ti unana but later on ti kamaudyanan na ininot to nga makita tayo no anya iti ibunga na nga pagkadadaelan tayo. When Lot got away from Abraham's good example and moved to the city of Sodom, he knew he was in a place of sin. Isong ano daduma kakabsat, hantayo kumangayad adayo ti bagi tayo, kadagiti tattao nga makita tayo ken ammo tayo nga napudno nga agserserbi ti apo. Naragsak nga agserserbi ti apo. Hantay kumangayad adayo dagiti bibiyag tayo kadakwada. Taiti kanito nga napukaw ken nayadayo tayo kadagitoy nga tattao umas asideg tayo met kadagiti tattao nga nabaaw ti panagserbi na iti apo. Ket padapadan to nga madadael. Kas ken ni Lot, addaan tayo met ti sinful nature. Even after we are saved, we are subject to backsliding. But Jesus gave us the Holy Spirit to strengthen and guide us into good choices in our life. Isungarod nga iti panagbiag tayo kat we will not only pray, hantay kumalaang kararag ket ti Diyos Ama nga isu iti provider, kadagiti amin na pagkasapulan tayo, isu iti man nakabalin iti amin, ngam laglagipen tayo nga iti everyday nga activity tayo iti biag tayo, hantay nga liplipatan iti dumawat, iti tulong, iti Espiritu Santo, nga isut mangidaldalan, mangisursuro, mangistrengthen kada tayo, kadagiti anyaman nga dangadang tayo, iti inaldaw-aldaw nga panagbiag tayo. Iti kanito nga kanayon temang mangagag, kung nadigiti pastor tayo, ikararag tayo, nga ikan na tayo kuma iti apo, iti mata, nga responsable, mapnek ken makuntanto, kadagiti anyaman nga makita tayo. Han na tayo kumanga ikan iti apo, iti mata, nga dayjay laeng pagduyusan ken pagragsakan tirik na tayo iti afteran na. Kat dito nga makita tayo, no surutin tayo detoy, kat no dagiti banag nga intalek iti apo kada tayo, ipaidam tayo, kat aramiden tayo, dayjay kayat tayo, kan no anya dayjay ammo tayo nga pagragsakan tayo, kitain tayo kakabsat no anyat napasamak ken ni Lot. Genesis chapter 19 verses 36 and
to 38. Ket kasto iti kunana, iti kasta dagiti dua nga anak a babae ni Lot nagsikug dagapu ken amada, ket tinauna nang yanak iti lalaki ket pinanaganan na iti Moab, daytoy isu ti ama dagiti Moabitas agpapan ipay ita, ket iti inaudi nang yanak met iti lalaki ket pinanaganan na iti Benami, daytoy isu ti ama dagiti anak ti Amon agpapanpay ita. Now no kitaan nyo kagabsat dagitoy Moabites ken Ammonites isuda dagitoy digiti nagbalin nga kabusor dagiti Israelites. Ket ditoy nga makita tayo nga dayjay resulta detoy panagbiag ken detoy nan anay nga panangsurot ni Lot dagiti tarigagay ken nan anay nga pagragsakan iti bukod na nga panagbiag ken bagi. Uray pay dagiti anak na ket talaga nga indukot ken inyawat na payen iti naka how do I call that? How you describe that? Bukod mo nga anak in kalulumon, bukod mo nga anak in padawat mon, imbes ko mga saripdaam, imbes ko mga aywanam nga maan, tatiga po na you are just after for your own satisfaction. Ngam deto'y makita tayuhaan man nga sigod-sigod kagabsat. Itinananay nga panakapasamak, deto'y banag nga consequence deto'y inaramid ni Lot iti panagbiag na. Ngam dagitoy nga simmarunong nga henerasyon, dagitoy anak na ken dagiti anak da isuda iti nagbalinan nga padagsen ken kastamet nga kabusor dagiti anak ni Apo Dios nga isu iti nasyon nga Israel. We just do not know. Tay kunak karoden, adatay kanayon mi bagbaga. No Kristiyano ka ket makiasawa kat unbeliever, jay to anak mon han nga full breed. Mix to isunan. So mix ton ti kababalin ti na Diyosan ken na inlubungan. Nakurang to day anag tinadyusanen. Iso nga ekspektarem nga uray no kasano iti panagpursigi daytoy maysa ama manuno ina tinadyusan ken na espirituan han mo nga maikat nga tumanor ket tumanor tulata tinainlubungan ata addan iti anya mix na. O ket nun tuman day anak mon nakiasawan tumanen ti unbeliever. Kastan tulat nga ket kasta ken kasta. Iso nga awan ti dakes na kagabsat nga dagiti anak tayo habang ubing dapay ket isuro tay kadakwada iti kinapateg uray pay daydi agbalinto nga kasimpungalan danuwen ken mabalin padadamet lang iti pammati. Tapnohan nga agsimparat ti turong. Nagrigat to daytay ti Domingo ditoy tatta. Tun Domingo nga maysa ijay ta. Tun Domingo manen ditoy ta. Tun sumaruno ijay tan tumanen. Okay? So nagrigat. So dito nga makita tayo, mabalin nga dagito nga banag ket mapukaw tayo. Sayang naman yung mga potensyal. Sayang naman yung mga bagay na ipinagkatiwala sa atin ng Panginoon. No dagitoy ket santay nga ited keng kuana, hantay nga ipaaramat keng kuana, baka daytoy ket agbalinpay nga maaramat para iti panakapasakit iti Apo ken panakadadael iti testimony iti church. Iso nga panunutan tay kuma, no awan maitultulong tay ti church, ikarigatan tayo kumangahan nga saksaktanen iti church, babaan ti panangaywan tay ti testimonyo tayo. Tano awan maitultulong tay ti church, ket ti testimonyo tayo, ket agpalalo pay nga kaslaletteg, double dead ti pumaypayan tayon kakabsat iti church. Iso nga, no adda talaga ti panangisakit tayo iti trabaho ti Apo, let's learn to behave ourselves to the fullest. Kat amok ken patsek, nga no isakit tayo, iti kapilya ken ti gimong tayo, ti aramid iti Apo, hanlaan nga aywanan tayo testimonyo tayo, no diket di no anya digijay banag nga adda kada tayo, sapulen tayo iti mabalin nga pagkaaramatan na iti ministry kakabsat. Tapno mas adadapay nga narangay ken anay pay nga bendisyonan iti Apo. Not only you might lose it, we might lose it, but sometimes if this lunch is not used properly or it is not dedicated to the Lord, maybe God could throw it away. Balinay balang na. Alright? Ti makita tayo mat dita, ti biyag ni Samson. Samson impulsively used the special gift God gave him for selfish purposes. Para laang tibukod na, nga panggap, that leads to evil practices and influence. Iso nga da kayo nga gugwapo, hanyo nga us-usaran deta, itihaan nga nasayaat. Okay? Mabalin mo nga usaran deta, iti
naimbag kan pakayaywan iti Apo. Alright? Oo, hamu ipalubos nga adda Delilah. Kamaudyanan nanto no nagpasilot ka ken ni Delilah ayan tot kunam. Why Delilah kunam taon. Oh. Danto pay maramida moray agdamag-damag kanton, question kaawanen. Oh. Isu nga deta. When it is used to give honor and glory to God for the benefit of the ministry, mas lalo pang pagpapalain yan ng Diyos. Kung hindi, dadagdagan pa yan ng Panginoon. Lalo na kung nakikita niya na ikaw ay mapagkakatiwalaan sa mga bagay na ipanagkatiwala at pinagkaloob sa iyo, hindi lamang dadagdagan yan. Pagpapalain pa yan ng Panginoon. Pero this is a warning. Iti panagbiag ni Samson kagabsat, nakasaksakit ken nakasasaem nga naggibusan iti panagbiag na. Ngem ti maysa nga makita tayo iti panagbiag ni Samson, ti kamaudyanan ti panagbiag na indetermin na nga aramiden iti usto. Numampay nagkamali iti unana iti panawon iti biag na ngem idi maud-udin nga paset ti panagbiag na. Plinano ken dinesisyonan na nga ilimpyo ken nananay nga ituwid deje madi nga inaramid na. Oh. Binulsak dayso na ket kunana ti maysa nga ubing idalan na kiturong na kideje dua nga puste. Nga day ti daytoy nga templo. Ket ijay amin nga nabatbati nga pigsana kagapsat inusar na. Ket kideta nga ganito ken kideta nga diso pakairamanan na ken kadagiti amin na Pilistyo nga kabusor iti Dios. Ket ijay nga natay da amin. Nga mantay kumay palubos nga dumteng tupay laang ti kastoy nga pasamak ti panagbiag tayo tapno aramiden tay laang iti usto. No adagundaway tayo itatan nga aramiden iti usto para ti Apo aramiden tayon. Samson's life reveals how God can use human imperfections to fulfill His purpose in him. Uray kasanot kina imperfect tayo kagabsat, mabalin natin nga aramaten ti Apo. Parabor ni Apo Diyos. Oo. Hantay nga panunutan. Kat no ammumat nga adwan ka, ammumat nga inikkan na kati Apo ti parabor, san mo nga maipaidam kumakan sa mo nga iimot. Kas may sa Kristiyano, we have a higher calling than the pursuit of happiness. And it is the pursuit of holiness. Amuyo deto'y ragragsak kagabsat at pagpatinggaan na deto'y. Datay napanak ng Bible study kay police station datay bigat. I shared to them Psalm chapter 1. Okay? The blessed life. Kat nagbayat di kunana di jay. Nga iti biyag. Ti maysa nga tao no di kayo nga adda nga naimula. Iti abay iti karayan nga adda danum na. Paltuad nanto. Iti bunga na. Iti tiyempo na. Kat santo nga agtinag aglaylay. Iti bulong na. Kat amin to nga aramid na kat rumang ay to. DJ danum ket isu iti sao ti Apo ket DJ kayo datayo ket no kasano iti kinauneg ken panangdanon jeramut DJ kayo DJ danum nga DJ karayan isut mang determinar no kasanot kinasantak ken kinasalunat dayta nga kayo kastamet kada tayo no kasanot kinauneg tinananay nga panangayat tayo ken panangadal tayo iti sasao iti Apo daytat mangted salunat kada tayo, mangted pigsa kada tayo, mangted buya kada tayo, mangted pusaksak ti panagbiag tayo akas maysa nga Kristiyano, ket dumteng to iti kanito, ipaltuad tayo iti bunga tayo. Hanmet nga kanayon agad-agad, nagmula ka itan, agbunga kan tumbigaten. Ngem mentenaren tayo laeng, dejenan anay, nga koneksyon tayo iti Apo kagabsat. Tapnon iti kasta, deje panagbiag tayo, uray anyaman, nga panubok ken suot ti panagbiag. At datay lakid di nga kanakokonek iti Apo, ma-overcome tay digito'y baban iti parabor na. Happiness. Oh, nukunam nga happiness ket agbasar detoy iti banag, agbasar detoy iti tao. O no adda baro nga cellphone mo nakaragragsak ka. Ngem no inton no natnag na buong detay anya tawag mo detay parabaw na no kwa. Tampered na nabuong permi ka nga masayangan. Permi mga kagura ken ungtan pay dete nakatinag wenno nakadalapos. Ngem tay Bibliam okay laeng nga mapirsay-pirsay ti pinanid na kakabsat. Okay laeng nga awan book of Genesis na. Ngem jay cellphone mo ket nagsakit tinakam mo nga nabuong jay tempered glass na kakabsat.
So kayat tayo nga sa one day, iti pangibasaran ti happiness tayo. Agpatingga. Ada patinggana, limitado nga rod, no dayta ti pangibasaran tayo. May kadwa, no tao kas pagarigan, o naawan tay tao, intalawlaw mo, naliday ka maten. Kasla itata, umay man ti summerin, very kwa inta social media, itatat reunion. Pero nga nakaragragsak ka, no daduma itakaw mo pa iti kumanta, iti video okay. Ngum no pa naggigimungan, tay kunan Pastor Pruby, alright, face to face lang aruden, naka-online ka pa lang. Kasi apay, dayjay iti ammo tayo nga klase ti ragragsak. No kuna tayo nga happiness, it is based on things and people which is temporary. Ngam no kuna tayo nga joy rag-o, maibasar detoy, TJ sao iti apo ken no kasanot kinauneg ti langen-langen tayo ken kinatibker ti relasyon tayo ti apo. Tauray no awam baro nga cellphone mo, ammom nga ti usar met ti cellphone, halaeng nga detay pakimaritesan wenno pakaadwan iti friends, gaput Facebook, ngem it is a mean of communication. So okay laeng no detay nyate pispis item, kipad, at apay, ketap no laeng maamwak no yan at yan nana, matawagak isuna, ngem tatamet tengket pinapintasan ken kinamindwalwanan, apay, isut pagragsakan tayo. Ngem tay kunakon no awan to dagitoyan agpatengga dagitoy, awan to matay ragsak tayon. Ngem no dayjay rag-o tayo ket ijay nga nakapundasyon iti sao ti Apo, jay prinsipyo ti sao ti Apo. Uray anyat mapaspasamak ti panagbiag tayo. Uray addaman ken awanan tayo man kakabsat. Ito'y nga makita tayo nga hanto pulos nga magunay ken agbaliw itinan-anay nga langen-langen tayo ken ni Apo Dios. Pursuit of happiness. Hanlang ko mga deta itinan-anay nga kamkamatin tayo kakabsat. Sapsapulin tayo no diket di dayjay pursuit to holiness. Hantay nga makita deta kakabsat kadagiti na inlubungan nga gagayem tayo. Hantay nga makita kakabsat deta kadagiti teknolohiya kadadad dumapay. Masarakan tayo detoy itinasget ken nabara nga langen-langen tayo iti Apo, panangted tayo ti masnup nga oras tayo, panawon tayo para ken ni Apo Dios. Kunak garot kadigiti yang people nga Kristiyanot na ganak na nakagasgasat kayo. Tadananang kentatang yung nga, mangikarkararak kada kayo. Katsyak, no adda pa nakasuot ti pamatik. Alangamot ngayon nakampusan to, kat ije nga iyarasaas ko kanitatang ko. Kasano nga maawatan na, kan mangag na, inakarot kaninanang ko. Mabalin ang maisngaw mo, alright? Mabang-arang ka, malag-anan ka, nga magyaman aktad dati sa uti Apo. Iti una na, ada detay batit nga Biblia, tay blue, nga kunanay di jagat, where to find when you are worried, anxious. Okay, weak, kunana, dadadagi verse na. Katigat makatulong day jay, itatanagat sulit tay laeng, adata cellphone mon, mamin anulat mangi-type, ano ang gagawin kung nanghihina ka na spiritual? Click, tauma magbasa. Angam sa balimot, YouTube, Korean novela, anyapay. Dikat anat maapektaran, anyat makita. So nga dahil pangibubusan tayo, di ado nga oras kang panawon tayo, agipulong ti panagbiag tayo kakabsat. Apay matakastat panagbubuuknan, apay matakastat panagsasaunan, apay matakagitat tao akad kadwanan, at dati pakairasunan kan pakaigapuanan na. So nga agipulong kat agipulong lata. Iso nga no daduma ko nakadagiti yang people, awan rason kun gapuna ko manghang kayo nga makadanon inta with honors kada with high honors sen. Awan library itatan, tay sulit mo nga mapanag, kita-kitat liblibro. Alright, tata agi-click ka lang ko nakaroden, tak, daamin itan, tauma magbasa. Angam no sa balimot pangausaran tayo, iso nga, day jeti problema. So nga, fourth gradingan, day di 81 mo ij first grading, fourth grading, nagbalimpay nga 79. Awan iti pag-improvean. At apay, sa balimot iti, nananay nga pursut tayo, diyalat na pagragsakan tayo. Kayam ti agpuyat. Ti pay permi nga pagsidsid da awag ket, kaadwan na nga panagpuyat ken
panagpuyat digiti yang people no dat dumaket kwa. Kan panakaladaw da nga agreeing bigat ti Domingo. Damagam no kagat, oh sister, brother, apay naladaw ka? Inkamat ko ngamin te research ko, pastor. Kaanot pa nakaitid na deta last week. Kat sabi nga, idaktala ang dira bilang nga inubram. Andan tumakauni. Mamati kamot nga research. Sa bali nga research. Iso nga, mabain tayo kuma. No, agte ko ng Pastor Jonah na agpekpektos. Wan. Awan mo't sa bali nga luklukom, talatabag, bagi mo't luklukwam. Malaksit ti panang luklukom ti apo. Mabaintay ko makonsensya tayo. Matmaturog ka dita. Nga mamati ka nga, matmaturog ka, to agil ilat ka, ata cellphone tuman o bubramon, imbes ka na pang ka nagbisita. Iso nga ti bigat ti Domingo, aglalanay ka, at apay, awan responsibilidad mo, awan bisita mga ingkaawisan kan ingkadagasen. Mga kapatid, wag naman tayong maging madamot. Wag nating ipagdamot kung ano yung meron sa atin. Bagkus i-share natin upang sa gayon, ibang tao mabenefitan. Every action you make will either bring you farther or closer to God. Anyaman nga banag, nga aramidem, basit man unudakkel, day tagat mangitundakeng ka, mabalin nga iya dayo na ka iti apo, wenno iya sidag na ka iti apo. Dagiti activity itatta iti panagbiag mo. Iyas asidag na ka nga ta iti apo, wenno iyat adayo na kan iti apo. Dagiti routine mo ti panagbiag, iyas asidag na ka nga ta iti apo, wenno iyat adayo na kan iti apo. Agbalaw tay kumakagabsat. Tapaga DJ panakaya dayo tayon kiti apo, awan pigsa tayon, marigatan tayon nga agsubli keng kuana. Ngam no aging gana nga kabailan tayo pay, no kayang pelat agkaradap nga agsubli ti apo, then so be it. Tayinton madanon mun to isuna, ijay to nga ikanakantumanan ti panibago nga pigsa. Kat sapay kumata dayta nga pigsa, nga itituman iti apo kada tayon, usarentay kuman para keng kuana, hanga para iti bukod tayon, nga bagi kang pagragsakan. And lastly, not only we might lose it, not only God could throw it away, I think this is the best thing to do, whatever the things or the things that God has entrusted to us. We can give it to the Lord. The story of Samuel. God will use those who are willing and able. Amo yung istorya ni Samuel. Bayat ti kinaubing na. So nga napintas no maitrain, dejo ubing nga talaga. Oo. Ngagserbi iti kapilya, wano balay ti apo. Taam muna nga isakit ken ipateg. Iya tinapintas. Oo. Nga isuro tayo. Tapno adda kadwa tayo nga mangisakit ti balay ti apo. Oo. Han nga isudat manggasgas ti pinta ti kapilya. Oo. Han nga isuda iti agibos iti sabon inta CR nga pagpabusog. Oo. Iso nga no iti rabi awan dakes na nga katungtungtong tay digiti anak tayo hanga dakes nga istorya tayo ken ibaga tay isuda nga dapat masursuro da nga ipateg ti balay ti apo. Iso nga kuna tayo no kwa anak ko. Digiti padam nga ubing, si putamida. Tano, ada ipigkat da nga babelgam tasirok tatugaw, ibagam kadakwada, madihan da dapat aramidan. Papadas mo nga, padalusan, tay may nga narugit, tapno amuna trikna na, ken rigat na, tapno san nangar aramidan, ken ibaganan tut sa bali, nga handangar aramidan, ta amuna trigat yag dalus. Kaslagan ni Samuel, di makkelisuna iti templo, kadwana ni Padi Eli. Kat dito yung nga nasursuruan isuna, itinananay nga dapat isuna kat sensitibo ititimek niya po Diyos. Tatakakwa sa bali ti pagkasensitive one ti young people unit cellphone. Uno saan kat pukaw ti barkada. Danapag ti best friend. Angot ti close friend. Angot na pailang kat amunan. Han kuma, agbalintay ko mga sensitibo. Ititimek iti apo.
Tamo yun no sensitibo tayo titimag ti Apo, conscious tayo kadagiti banag, nga kayat ti Apo nga mapasamak ti biyag tayo, ken para iti trabaho na. God cannot do great things without using someone's life. Do you believe on that? Oh. Amoyo, alahanga gapuna ta dengdenggen na kagapsat, pero amoyo, amok kang patsyek, nga ti Diyos Espiritu. Adarik nana, ngam awan iti bagina. Iso nga mamatiak nga nangaramat iso na, iti na isang sangayan nga tao. Tapno dagiti kinadadakkel, kinanakaskas daaw nga mabalin nga maaramidan, iti ima iti Diyos, kat mabalin nga maipatungpal, babaen iti panangaramat na iti biyag, iti sugmamano nga tattao. This is a manifestation of God's wonderful handmaid. Babaen iti panangusar na iting iungutan tayo nga patriarch. Katay ko na tayong kagabsat, kat saan mo't nga paudin ang kagabsat by God's grace. Oh. No isuman iti umuna, mabalin nga isu kagabsat. Oh. So nga no, daddo magat kabutang tiyang people ni Pastor John. Ngamaan. Yamyaman kami ka ni Pastor Dennis. The living legend. Sipot pa'y moving Bible School. Tila ang makita nga minti kaduan. DJ may isa nga bangir iti coin. Handa makita di bangir. Makita dat kinaunget ken kinaistrikto na. Of which that is good and beneficial. If you have a positive response. Ngam tilikodan na dayjay. Handa pa'y nga napadasan ti kinasagot kun kinadunguna. Dayjay ti mamisan dano itartarayan daken. Dida kayat ti dumukot keng kuana. Padasem nga kadwaen nga mapantalawag, takita ang pagburgeran na kat nakabangbang. Ngamiyalistuam ti mangan. Tanunalpas iso nang kat di ka pa nalpas intayon no kunanan, sayang. Right? So dagito nga makita tayo kagabsat nga nakaskas dao nga inaramid, naaramidan, aramidan kan maaramid tupay iti Diyos. Iti bibiyag tayo, kan ti kagimungan tayo. Daytoy kat na ipatungpal, kan daytoy kat napapudno, gapu iti biyag, ti maysa nga tao, kan uray pa'y dagiti papastor tayo. Kat no adda kada tayo mat dayjay attitude, submissive, kan humility, kan talunggading, nga adda kadagito adipen na, hantay man nga maaramid ti Apo, iti kastoy babaen kada tayo, ngam kas kunak itatayan, no intaunag ti pamilyam, kat no ited mo ti anyaman nga dageng ka, kat iso iti mangbalin nga pangbalbaliwan ni Apo Diyos ken ni tatang mo, ni nanang mo, kan dagiti dadumang kagabsat mo, because of something that they can see in you. I believe with all my heart, that is one of the greatest thing that God can do, iti uneg ti pamilyam. No hamo nga ipaidam tabiyag mo, hamo nga ipaidam dagiti talunggadi nga italag ti Apo ken ka, you just do not know. No inta uneg inta classroom mo, ket sika iti agbalin nga instrumento tapno amin na classmate mo, ket mamati da ken agtalag da ken ni Kristo, akas mangisalakan ken manubot da. And you will going to make an impact even just half of your classmate. Kat ito nga makita nga adday ti pagbalbaliwan, babaan iti panagtrabaho iti Apo iti biyag da, babaan ti san mo nga panang yimot ti biyag mo, nga paaramat ka ni Apo Diyos. Ikararag ko kideto yung atawan Apo, usaran nakpay, ti kinanumok, kan kinamanagbasol ko. Kaya't ko tagabrut Apo keng ka. Kakaiso na Apo nga hanga pandemican, makadil tayon ti tattao Apo, tulungan na, kusaran na Apo. No anyaman iti area nga mabalin nga pangaramatam kanya. Kat naragsakak ti pagararamatan ti Apo kanya, kuray kasano, hampay nga iso iti unay dakkel. At da iti ragsak, babaen kadagiti na ipatalik kada tayo nga ministry. Tanuawan iti ministry nga pangitsanelan, ti panangaramat iti Apo kada tayo. Awan maaramidan tayo. Iso nga napinpintas nga amang ngagtrabaho ka, may involve ka iti ministry ti local church, tadita iti pang blessan iti Apo keng ka. Just as to obey was better than to sacrifice, so today, God defines our love for Him in terms of keeping His commandments. Kasano tayo nga anay nga maibagat ipanagayat tayo ti Apo, salimat matan tayo, dagiti sasauna.
Ida ito nga rabi, kas panagtuken ko kakabsat, kaya't kuman nga damagan kada kayo, kanyak kada tayo amin, ngasag tumunggal maysa, siya sinno, kanyan na, iti pangtetedam, kan pangit itedam, dayta nga banag, ngayon patalek iti apo keng ka. To whom and where are you giving and will you give that lunch that the Lord has entrusted to you? Kapsat iti apo hang kamaawanan iti namnama, hamo ngay ayon tabagim, no na ikawagan tinaminsan, hamo ibagbagahan nak maramatan iti apo. Yes, sometimes we might tell that, ngamahan ko mga agnanayon, kan hamo ipalubos, nga malmuskan kideatan, nga panangkitam tibagim, hang kamaawanan tinamnama, ta dapay ti mabalin nga pakaaramatam. No kitaan tayo ti Biblia, adu dagiti tattao, nga iti panagbiagda, dati dakes da, nga mitoy, nga iti binalbaliwan ni Apo Diyos ti panagbiagda, iti namamuda ni Kristo iti panagbiagda, itoy nga nagbalin, nga nakaskas daaw ti panagtrabaho iti Apo iti biagda. Ni Apostol Pablo, kadadat dumapay, isungahante ko mga mawanan iti namnama, hamo nga dete tagibasitin tabagim, don't pity yourself, no di kat ti agpakumbaba tayo, kat si kakararag tayo kuma, nga ti Apo kat maminsan pay, italek na kumapay digiti banag, ngayon tednat na minsan kada tayo, tapno niti kasta, mausar tayo manen para kengkwana. And so that we can use these things for others to see God's wonderful, great, and mighty power. Nagpintas no dete magmugat pambira, nakaskas daw talaga't pa nagtrabaho, Diyos yu aya. Mabalin na ko na tayo, everything that you can see, that is how God works through His servants. So nga, ni Hepe di pasukin, idi may ito, idi Bible Day, Bible Sunday. Hanga mangkatal na, talangkyaw nga talangkyaw, kakunana, pintas dito kapilyayo pastor. Kasunod kapaot na dito yung inaramid yo. Kawa 1 year na idi 3 sir. Nagalisto. Nga makatal na. Makatal na. Kati blessing itata kakabsat. Alright. Idi Domingo, nagpadpa-dispensar, nga hangan ako umay kapilya nakigimong, tada iti inoperasyon da iti rabiina. Ngam kunana kanyak, Pastor umayak ton sumarunong nga Domingo. Numanhan nga makuumay, mangibaon lat tati pulis na nga umay makigimong kakabsat. By God's grace. Hanga dakes, nga dagito yung mabalbaliwan hanga kas ilikwan nga Puerta de los Buenos, adot pulis nga mangang gundaway. Adot pulis nga dayatay abusado. Ngamitatan kat babaan ti parabor ti Apo panakang kangagday ti preaching ti sao ni Apo Diyos. Oh, ti blessing pa itatan, digiti dadto mga pulis ijay. Agi-share da pa yan, digiti i-share tayo. Digiti posters tayo kuma, digiti gimong tayo, kan digiti quotations nga may purpose. Oh, ni Ma'am Aseret, digiti intugot na, digiti anak na dito yung kakabsat. Makipag-share kan makipag-purpose pa yan. By God's grace. Iso nga, hamo nga pampanunutin nga awan maaramidam. Tano pampanunutom nga awan maaramidam, talaga nga awan maaramidam. Ti panunutom, no anyat mabalin mo nga maaramidam. So I believe with all my heart, we can do something for the Lord. So brethren, tonight, kas pinagsisina tayo, maminsan pa'y, itad mo, dayta, pangaldaw mo, iti Apo. Yung bagarabi ito yung aming kakabsat. Thank you, Pastor John. Thank you, Pastor Pedro.